gros de ma souffrance, ô ma Volga, sur tes eaux ma barque vogua, d'une rive à l'autre sans foi j'ai ramé. Je retourne vers le sol de mes aïeux, mais ton souvenir toujours me restera. Je te pleurerai longtemps, ma Volga, car mon cœur est triste en te disant adieu. Salut à toi, ô belle ville de Novgorod. Pourquoi me regardes-tu ainsi? Ne sois pas fâché. Donne-moi plutôt à boire. Bois? Comment t'appelles-tu? Lubava. C'est un très joli nom. Je m'en vais. Pas encore. Se peut-il que je ne doive plus jamais te revoir? Je ne sais pas. Où devrais-je te chercher? Si tu le désires tant, tu me trouveras. Je te trouverai. Allons, avance, vieux châtain. Ne me touche pas. J'irai tout seul. Écoutez-moi, bonnes gens. Je m'en vais en servage. Mais si quelqu'un m'apporte une coupe, je partirai moins triste. Tais-toi, sac à vin, tu ne cesses pas de boire comme une outre. Pauvre homme, il est à plaindre. C'est la faim qui l'a poussé à se vendre. Le malheur est sur nous. Comment retrouver le bonheur? Peux-tu nous le dire? En le cherchant. Le bonheur ne vient pas tout seul. Un vieillard m'a dit un jour que dans le mystère des espaces sans fin, le bonheur planait comme un oiseau léger aux ailes indécises. Attrape-le au vol quand il passe.
car il ne descendra pas vers toi. Mais cet oiseau bonheur dont tu parles, où niche-t-il? Il faut le chercher. Au-delà des océans, il y a des pays étranges où on trouve toutes sortes de merveilles. L'oiseau bonheur y est peut-être. Je vais construire des navires pour aller au bout du monde. Et le jour où je le verrai, je ne le manquerai pas. Mais pour construire des navires, il faut de l'argent. Es-tu donc un homme riche? Voyez, toute ma richesse, la voilà. Il veut construire des navires. Une navire à quoi loin, Hercule? Allons, ne pleure pas, ami. Pour combien t'es-tu vendu? Pour un rouble. Pas plus? Un rouble! Celui qui donnera un rouble aura mon bonnet de marque. À moi le bonnet. C'est le chef. À moi, à moi. Donne le bonnet. Il est à toi. Et si tu trouves le bonheur sur ta route, ne le garde pas tout pour toi. Nous aussi, les pauvres gens, nous en avons besoin. Ne suis-je pas honoré de tous? Mes magasins ne regorgent-ils pas de marchandises? N'y a-t-il pas dans la ville des centaines d'hommes qui travaillent dans mes différents ateliers? Y a-t-il un seul marchand qui puisse rivaliser avec moi dans Novgorod? Ah, Timothée, tu es en vantard, mon ami. Moi, j'en connais au moins un qui est plus riche que toi à Novgorod. Et combien y en a-t-il qui peuvent être fiers de leur femme? Il n'y a que toi, Omélian Danilov. Ta femme est la plus belle. Elle est séduisante, vertueuse et gracieuse comme un cygne qui lisse ses plumes en nageant. Allons, à sa santé et vive la joie. Mes amis, la vie est courte. À
assez de vandardise. Qui est cet insolent? D'où viens-tu? Puisque je n'y suis plus, qu'importe d'où je viens. Je suis un enfant de Novgorod. Je m'appelle Sapko, le joueur de sitar. Tu n'es pas d'ici, je ne te connais pas. Et que viens-tu faire au milieu de ce banquet? Que peut faire un chanteur à un banquet? Amuser les nobles convives par d'agréables chansons. Eh bien, chante! Montre-nous si tu sais tirer des sons harmonieux de ton instrument. Autrement, gare à ton postérieur. Qu'on le mette à la porte. Jetez-le dehors. Laissez-le chanter. Me fera les pierres d'être en panaché. Le marchand est fier d'avoir des deniers. Le fat est fier de sa jolie moitié. Mais toi, ta vantardise te fera. Insolent. À qui s'adresse cette abominable chanson? Comment oses-tu prononcer des infamies de cette sorte devant d'honorable marchand? C'est dans la chanson, moi je n'y peux rien. Je vais vous chanter la suite, si vous permettez. Ah, oh, Clébus, ce matin au marché, je le reconnais maintenant. Il a meuté la canaille par ses paroles impies et il l'a poussé à la révolte. Allons, du calme, honorable citadin. Je ne suis pas venu ici pour vous braver, ni vous chercher querelle. Je viens vous offrir un marché. Et si j'ai pu vous offenser, pardonnez-moi. Un marché, voilà qui est différent. Que ne le disais-tu? Eh bien, parle, nous t'écoutons. Alors, faites silence et prêtez-moi l'oreille. N'avez-vous rien de mieux à faire que de plastronner, de vous gorger de victuailles? Votre escarcelle a beau avoir le ventre arrondi, vous ne l'emporterez pas avec vous dans la vie éternelle. Puisque vous avez de belles marchandises, embarquez-les à bord de navires de haute mer et envoyez-les courir le monde. Tous les peuples admireront la moelleuse douceur de vos fourrures, l'exquise saveur de votre miel, et vous apporterez la gloire à votre grande cité. Et toi, cet homme est fou, c'est un visionnaire. C'est à nous que tu veux apprendre le commerce. Hors d'ici, scélérat! En voilà assez, à la porte! Hors des lui que! C'est un affront à notre caste! Chassez-le, c'est un affront! Il dit vrai, le joueur de sitar. Comment? C'est toi qui parles ainsi, Vassili Potapovitch? Oui. Mais ce misérable a eu l'audace de nous traiter de vieux imbéciles, de vieilles barbes, ne l'as-tu pas entendu? Oui, il a la vivacité de son âge, mais il a parlé avec bon sens, et avec beaucoup de courage, pour notre bien. Je n'ai que faire de ses conseils. Je suis mon seul maître et j'entends bien le rester. Grand-père, est-ce vrai ce que dit le musicien? Qu'est-ce que ça peut te faire? Ton métier d'amuser le monde, danser et chanter. Écoute. Quoi? J'irai avec lui. Je vais te flanquer une paire de gifles. Il va emporter nos marchandises. Oh, regarde, voilà la belle marchandise que j'ai préparée pour toi, des pots cassés. Attends, dégage. Cet homme a dit la vérité. Nous ne pensons qu'à remplir nos coffres. En nous donnant le moins de mal possible. Tu n'as pas honte, misérable fils de chienne? Voilà que tu te mets avec les gueux. Tu déshonores ton père. Tu mérites le knout. C'est Satan qui parle par ta bouche. C'est bon. Je vous laisse en paix, honorable marchand. Je trouverai des bateaux moi-même. Je disperserai vos richesses aux quatre coins du monde. Vos tapis couvriront le pavé des rues et vos riches brocards vêtiront les miséreux. Vous vous trompez, marchand de Novgorod. J'aurai mes bateaux. Emmène-moi, Sapko. Qui es-tu? Ivashka le battleur.
Je te servirai fidèlement, Sadko. Je sais chanter et faire l'acrobate. Je ferai tout ce que tu voudras. Tu es encore trop jeune. Je te donnerai ma vie sans regret. Je te serai utile. Emmène-moi. Bon. Tu seras le premier de mes compagnons. Mais le moment n'est pas venu. Je dois penser à beaucoup de choses. Ma cithare sonore, toi seul tu m'es fidèle. Oh, secret profond de ma forêt, livre-moi passage en temps ma me regarder. Vos cieux, quel prodige! Quelle miraculeuse beauté! Moi, Sadko, je te plais. Comment tant de grâce ne pourrait-elle me plaire? Sais-tu que toi aussi, tu me plais? Mon cœur a été touché par la mélancolie de ta plainte. Je t'écoute, ami, dis-moi quelle est ta peine. Parle. Moi-même, je ne puis rien. Mais je demanderai à mon père. Qui donc est ton père, adorable vierge? Le roi des océans, le seigneur redouté des espaces liquides. C'est dans la profondeur des abîmes que se dressent les glauques piliers de son palais. Il y vit au milieu de ses monstres dociles, de ses poissons d'or et de cent autres merveilles. En vérité, mon père est un seigneur tout-puissant. Viens avec moi, Sadko, je te guiderai vers lui. Non, pas encore. Il n'est pas encore temps que j'abandonne la terre. J'ai promis aux gens de Novgorod d'attraper l'oiseau bonheur. Et je ne sais pas comment y parvenir. Je n'ai rien pour acheter les bateaux qu'il faudrait. Sans eux, je ne puis rien faire. Si ce n'est que cela, je crois pouvoir t'aider. Écoute, Sadko. Viens pêcher au lever du jour. Et moi, j'attirerai vers tes filets des poissons d'or d'une valeur immense. Peut-être m'aimeras-tu après cela. Il faut que je parte.
Déjà les étoiles pâlissent. À bientôt, cher Sadko. Au lever du jour, souviens-toi. Des poissons d'or. D'une valeur immense. Vous allez voir, marchands de Novgorod, nous allons rire. Courons à l'assemblée. La cloche nous appelle. Arrête. Venez. Que signifie ceci? Pourquoi sonne-t-on la cloche en pleine nuit? Oh, puisse-t-il être maudit? Pourquoi sonne-t-on la cloche? À cette heure de la nuit, ce doit être pour quelque chose de grave. A osé convoquer l'assemblée. Moi. Encore lui, encore ce fléau public. Jetez-le en prison. Oui, qu'on l'arrête. Ne me condamnez pas sans m'entendre, mes frères. Permettez-moi de m'expliquer. Non, à l'eau, avec une pierre au cou. Laissez-le parler. Accordez-moi votre attention, homme libre de Novgorod. Je suis venu vers vous en apportant la bonne parole. Je voulais la gloire de votre ville. Les marchands ne l'ont pas compris et ils se sont moqués de moi. Ils m'ont couvert de leur sarcasme. Aussi je le déclare devant cette assemblée, quand le soleil sera levé, je jetterai mon filet dans les eaux du lac Ilmen et je ramènerai des poissons miraculeux, des poissons d'or. Menteur, le lac Ilmen n'a jamais eu de poissons d'or. Nous prendras-tu pour des imbéciles, Sadko? Je vous le dis, il faut noyer ce fou dans le lac. Attrape le poisson d'or, Sadko! Oui, échoue le poisson, détail d'or! Écoutez, messieurs les marchands, je vais vous offrir un marché loyal. Si j'attrape ce miraculeux poisson, toutes vos marchandises seront à moi. Si je ne réussis pas, vous me ferez décapiter. Cela vous convient-il? Qu'en penses-tu, Arkhip Sébastianovitch? Nous ne risquons pas d'acheter sa tête trop chère. Eh bien, messieurs les marchands, acceptez-vous. Oui, nous acceptons. Soyez témoins, hommes libres de Novgorod. Vous avez tous clairement entendu la gageure. Oui. Qu'il en soit donc ainsi fait. Au lever du soleil, toi, Sadko, tu devras pêcher le poisson d'or. Mais si tu ne le rapportes pas avant le coucher du soleil, ta tête tombera. Marché conclu. Le soleil. Qui veut venir avec moi? Je ne vous appelle pas pour pêcher le poisson, mais pour chercher l'oiseau bonheur. La tâche sera très difficile. Certains n'en auraient pas la force. Ceux qui résisteront à l'épreuve, je les prendrai avec moi. Tu as raison. Fais-nous subir les preuves. Regardez ça. Il lui en faut du monde pour attraper un poisson. Laissez-le faire. Qu'il s'amuse jusqu'au coucher du soleil. Nous pouvons déjà dresser les chapeaux. Qu'on roule jusqu'ici un tonneau d'eau de vie et qu'on en emplisse une coupe à ras-bord. Allons, mes amis, approchez tous. Et pour moi, Sadko, je suis prêt. Quoi? Celui-là est trop faible. Un autre. Donne-la-moi. Bois d'un seul trait. Ah. À la bonne heure. Et maintenant, je vais te faire tomber. Ah. Ils ne vont rien non plus. Et moi, et c'est moi, Sadko. Tiens, Kuzma, à toi la coupe. À toi!
Si tu restes debout, je t'engage. Sinon, tant pis pour toi. Entendu. Frappe, je ne t'en voudrais pas. Ah, il n'est pas tombé. Tu es solide, Kuzma. Viens te mettre à main droite. Et c'est moi aussi, Sadko. Et moi. Regardez ce maudit coquin, avec ses inventions diaboliques. Sois sans crainte, sa fin n'est pas bien loin. Toi, je t'engage. Fais-moi subir l'épreuve, Sadko. Inutile, Vichata. Mets-toi à ma droite. Oh non, laisse-moi d'abord boire l'eau de vie. Viens, bois. Allez, tu peux cogner. C'est pas d'un coup de poing qu'il faut lui faire subir l'épreuve. C'est en le frappant avec le tronc d'un arbre centenaire. Si vous voulez, moi, ça m'est égal. Elle a lutté avec mon ours, Sadko. On verra bien s'il est aussi fort qu'il le dit. Avec l'ours, si vous voulez, je crains personne. Mon ami, à nous deux. Hey, doucement, tu vas faire du mal à cette pauvre bête. Arrête, grande brute! Tu es un homme fort, Vichata. À ma droite! Dis donc, Sadko, prends-moi aussi. Que veux-tu que je fasse de toi? Ne fais pas attention à mon aspect débile. Je peux quand même te servir. Bien sûr, je ne peux pas supporter le vin et on me renverserait plus facilement qu'une mouche. Mais je suis rusé. Regarde. Tu as vu? Bravo, Tryphon. Tu es plein de ressources. Je te prends dans ma troupe. Et maintenant, mes amis, apportez le filet de fine soie. Hâtez-vous. Le soleil est haut sur l'horizon. Il aurait bien emporté tout notre assortiment. Eh bien, je lui ai préparé un assortiment de ma façon. Je lui sais en volontiers. Salut, pied canaille. Il n'y a rien. Les poissons d'or n'existent pas. Rien. Je te remercie, princesse du lac Ilmen. Le poisson d'or! Je l'ai attrapé! Victoire! Il l'a pris! Il l'a pris!
c'est à toi, monsieur le marchand, à toi de prendre ma place. Faites provision de flèches et d'épées à l'acier tranchant. Changez vos guenilles pour des habits dorés. Vous n'êtes plus des va-du-pieds. Désormais, vous êtes des guerriers. Ne ménagez pas les damas, ni les velours, ni les brocards. Et déployez les riches tapis sous les pieds des indigents. Pourquoi parais-tu si triste, Trifon? Pourquoi n'as-tu pas voulu changer d'habit? Est-ce par fierté? Quoi serais-je fier? Un autre habit ne me rendrait pas plus intelligent. Quant à toi, tu t'enorgueillis un peu trop tôt. Hey, n'ai-je pas le droit d'être content de moi? Vois comme le peuple se réjouit. Il est chaussé, vêtu, nourri en abondance. En abondance? Vois plutôt ce qui se passe autour de toi. Regarde. Qui sont ces gens? Ceux qui n'ont rien eu, les gueux. Tu as tout distribué, tu as vidé avec insouciance les coffres des marchands et tu n'as fait le bonheur que d'un petit nombre. Comment rapporteras-tu le bonheur aux autres? C'est vrai, j'ai oublié les navires. Je voulais leur donner le bonheur d'un seul coup. Et tu n'as pas pu. Lubava. Pourquoi trembles-tu, ma bien-aimée? Ma mère m'a défendu de te voir. Quoi? Ta mère me croit-elle capable de tout trajet? Elle dit que tu es un bon à rien. Tu es arrivé ici, Dieu sait d'où. Tu as semé le désordre. Tu as ridiculisé les notables. Tu as eu de l'or et tu n'as pas été capable de le conserver. Comment pourras-tu me donner le bonheur? Oh, ce n'est pas moi. C'est ma mère qui a dit tout cela. Peut-être ta mère a-t-elle raison. Je ne peux pas te donner le bonheur.
Oh, je suis triste, Lioubav. Je ne comprends pas pourquoi c'est ainsi. Il me semble bien faire et agir avec sagesse. Et brusquement, je me sens emporté comme par une vague. Oui, ta mère dit vrai, Lioubav. Je ne suis qu'un bon à rien. Je ne crois pas ce que ma mère a dit. Et quand bien même ce serait la vérité, je ne changerai pas. Fais tout ce que tu voudras. Je ne crains pas le malheur. Je supporterai n'importe quelle misère. Je te le jure, pourvu que tu m'aimes. Sadko, mon amour. Il va falloir que je m'éloigne de toi. Et j'en ai le cœur bien affligé. T'éloigner? Oui, Lioubav. Dès que mes navires seront prêts, je partirai. Alors tu ne m'aimes pas. Mais je t'aime plus que la lumière du jour. Si je cherchais le bonheur pour moi seul, je ne me séparerais pas de toi. Mais je fais une promesse. Je ne peux plus m'en dédier. Pars, puisque tu dois être fidèle à ta parole. Pars, mais n'oublie pas que mes pensées ne te quitteront jamais. Voilà ce qui me reste de toutes mes richesses. Je te remercie, gentille princesse. Mes frères, debout, réveillez-vous! Regardez mon nouveau trésor! Puisez l'or à pleine main au fond de ma barque et portez-le sans tarder jusqu'au port. Rassemblez les ouvriers les plus habiles, qu'ils construisent des bateaux robustes et rapides, aux flancs lisses comme ceux des dauphins, qu'ils en façonnent la proue et la poupe en forme d'animaux. Hâtez-vous, mes amis, le temps presse! L'azur infini de la mer nous appelle. Tu ne m'oublieras pas. Jamais je ne t'oublierai. Je te crois, Lioubav. Je te crois. Et n'écoute pas les langues malveillantes. Même si je dois braver la mort, je reviendrai vers toi. Tiens, regarde. Ce sont mes messagers, les oiseaux. Chaque année, j'en enverrai un vers toi. Ne te défais jamais de cette amulette. C'est de la terre de notre pays. Maintenant, va. Il est temps que tu partes. Je ne t'accompagnerai pas au port. Je ne veux pas qu'on voie mes larmes. Marchand, qu'en dites-vous? Ne nous garde pas rancune, bon jeune homme. L'autre nuit, nous avons eu de mauvaises pensées. Mais au matin, elles se sont dissipées. N'en parlons plus, marchand. Il est temps d'oublier nos querelles.
Qui reste assis ne risque pas de trébucher. Maintenant, nous le voyons bien, Sadko. Tu ne cherches que la gloire de Novgorod. Et la gloire de notre ville nous est chère à tous. Autrement serions-nous de bons citoyens? Si tu as besoin d'autres denrées, emporte-les. Oui, emporte-les, Sadko. Nous ne regrettons rien. Merci, marchand. Je me souviendrai de vos paroles bienveillantes. Orgue vers l'aventure et vers Stasmeur pour ceux qui restent. Nous préparer un accueil très cordial. Nous n'avons pas besoin de querelles. Tant mieux s'ils veulent commercer avec nous. Sinon, nous saurons nous passer d'eux. Ce qu'il importe surtout de savoir, c'est si l'oiseau bonheur est dans ces régions. J'en doute. J'espère que nous le saurons bientôt. Qui vous envoie? Pourquoi nous fais-tu un accueil si hostile? Nous avons franchi les mers jusqu'à ces rivages. Nous n'avons qu'un désir, la paix. Nous voyageons pour voir les gens et pour nous montrer à eux. Nous voulons faire du commerce avec vous. Va-t'en pendant que tu es entier. Espères-tu nous effrayer? Ne fais plus un pas. Autrement, je me ferai une coupe de trop crâne. On peut aussi bien s'arrêter. Il ne faut pas contrarier notre hôte. Je veux te poser une question. N'auriez-vous pas dans votre île l'oiseau qui donne le bonheur? Le seul bonheur pour moi, c'est de mettre l'ennemi en pièces. Est-ce une si grande joie de répandre le sang humain? Ma foi, lorsqu'il le faut, je veux bien tuer un homme. Mais je ne vois pas le plaisir qu'on peut y trouver. Laissons-les. Nous ne leur ferons rien entendre. Eh ben, c'était pas la peine de nous mouiller les pieds. Il a fait un pas de trop. Qu'on les mette tous à mort. En avant, mes fils. Sadko, prends garde. Eh, en quoi vous jugez-vous offensé? C'est vous qui l'aurez voulu. Vous paierez votre félonie à
Allons, frappez, mes amis! Pas le quartier! Tu es trop jeune pour te battre, mon garçon. Reste sur le bateau. Ici que se trouve l'oiseau bonheur. Non, ce serait surprenant. Tant pis si ce n'est pas encore ici. Mais nous parcourrons la terre jusqu'à ce que nous ayons trouvé le bonheur. Déjà la troisième s'enfuit comme un loup gris. En vain, j'ai usé mes yeux à sonder l'horizon. J'ai 100 fois chanté mes chansons en l'attendant. Où es-tu, mon amour? Où es-tu maintenant?
pas peur, passant. Venez admirer ces merveilles. Approchez, hommes de la ville et campagnards. Faites con. Écoute. Écoute. Il y a dans cette ville un oiseau merveilleux. Il paraît qu'il donne le bonheur. Est-ce qu'on t'a dit où il est? Là, en haut de cette tour, jalousement gardée dans une chambre d'or. C'est le palais du prince qui règne dans ce pays. Ne perdons pas un instant. Attends, une multitude de guerriers défend le palais, nous y laisserions notre tête. Si seulement il nous était possible de le voir. Ne sois pas impatient, nous n'arriverons à l'approcher que par ruse. Le prince est riche, mais plus que tous les trésors de la terre, il aime les beaux chevaux. Nous pourrions peut-être... Ah, quelle bonne idée! Ces gens. Qui êtes-vous? Les hommes libres de Novgorod. Nous faisons commerce de miel savoureux et de zibeline duveteux. Honneur à toi, illustre prince. Ce cheval est à toi? Oui. Combien veux-tu de cette bête? Elle n'est pas à vendre, illustre prince. Je la garde pour moi. Comment oses-tu me résister, jeune impudent? Ne te fâche pas, prince. Je ne peux pas le vendre. Mais si tu veux faire un échange, c'est différent. Un échange? C'est bien. Que désires-tu? Eh bien, voici, grand prince. On dit que tu possèdes un oiseau phénix. Et nous aimerions en avoir un, Novgorod. Je t'offre mon cheval contre l'oiseau. Voilà qui est trop fort. Cet oiseau est un trésor. Et tu oses le comparer à ton cheval? Je vais vous faire tous piétiner par mes éléphants. Et je prendrai le cheval. C'est impossible. Je regrette. C'est un cheval enchanté. Celui qui voudra s'en emparer par la force tombera mort dans d'atroces souffrances. Ou dans ce cas, c'est différent. Voilà ce que nous allons faire. Nous allons tous deux nous mesurer aux échecs. Si tu es vainqueur, tu prendras mon oiseau. Et si c'est moi, je prendrai ton cheval. Très bien. Marché conclu. Thank you.
J'ai gagné. À moi le cheval. Tu as perdu, très illustre prince. Très. C'est bon. Tu as gagné le plus rare de tous mes trésors. Mais ne chante pas victoire, car il pourrait arriver en revanche de perdre la vie. Cela, c'est mon affaire, prince. Acquitte-toi, puissant seigneur. Eh bien, va. Avancez. Comment reviendrons-nous? T'inquiète pas, nous sortirons bien. Voudrais-tu reculer quand le bonheur est là? Peut-être préfères-tu rebrousser chemin? Non. Bon, viens. Étendez-vous sur ces tapis moelleux, chercheurs de bonheur. C'est ici l'antichambre de l'heureux palais du repos. Longtemps vous avez poursuivi le bonheur, étendu vers lui vos mains fiévreuses. Mais quand elles ont cru les craindre, elles n'ont trouvé que le vide. L'homme est sur terre un orphelin sans défense. Sa vie n'est que tristesse et désespoir. Malheur à celui qui cherche à s'approprier le bonheur. Le bonheur, c'est la quiétude, le sommeil, le rêve. Écoutez-moi. Regardez-moi tant que vos yeux ne sont pas brouillés de larmes. Et endormez-vous pour toujours. Que porte le monde cruel et le malheur d'autrui? Ne regrettez personne et ne pleurez personne. Je suis l'oiseau phénix. Je vous bercerai de mes douces chansons. Dormez. Le bonheur est dans le néant. Le bonheur est dans le néant. Le néant. Dormez. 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 C'est
Ces chansons ne sont pas pour nous. Assez, stupide oiseau. Tu peux chanter pour les gens de ce pays. S'ils sont satisfaits de tes sornettes, rends bien leur face. Non. Le genre de bonheur que tu nous offres ne nous convient pas. Venez, mes amis, sortons d'ici. Que faut-il faire de cette maudite volaille? Fourre-la sous ta casaque. Les gens de Novgorod s'en amuseront, car c'est tout de même un drôle d'oiseau. C'est bien, je m'en charge. Il siffle comme un charpent. Alors vas-tu te taire, sale bête. Ils doivent dormir. Allez, et apportez-moi leur tête. Il est mauvais joueur, leur illustre prince. J'ai peur qu'il ne veuille prendre sa revanche. Eh bien, il trouvera à qui parler. Nous avons trouvé la mort. En cherchant le bonheur. Passe-moi donc l'oiseau bonheur. Bel endormeur, montre-nous ton pouvoir. Allons, on chante pendant qu'on te le demande gentiment. Chut, perce-les. Ah. Chut. Alors, vas-tu le décider? Étendez-vous, guerriers, et déposez vos armes. Étendez-vous. Endormez-vous d'un lourd sommeil. Moi, l'oiseau phénix, je vous bercerai de ma douce mélopée. Le calme est le bonheur, dans le néant est le bonheur. Dormez, dormez, le bonheur est dans le néant. Dormez.
suivons en vain notre dur chemin, sans repos ni trêve, mes amis. J'ai le cœur meurtri de regret et d'ennui, sans parents, sans tous ceux que je chéris. Qui peut dire quel sort nous attend demain? Verrons-nous un jour la fin de nos soucis? Vos bateaux qui trop longtemps nous porta, mène-nous vers le sol natal. Va. Le vieillard avait menti. Le bonheur n'est pas dans les pays lointains. Camarades, il est temps de hisser les voiles de soie et que les vents favorables nous poussent vers notre terre natale. Nous avons malheureusement oublié de payer notre tribut au roi des mers. Et maintenant, il est irrité contre nous. Pour apaiser sa colère, il faut un sacrifice humain. Je suis votre chef. Et puisque je vous ai amené ici, c'est moi qui dois payer la dette. Ne dis pas de sottises, Sadko. Nous avons partagé les joies. Nous devons partager les peines. Il faut tirer au sort. Celui qui sera désigné se sacrifiera pour les autres. Non, mes amis. C'est moi qui suis l'obligé du roi des mers. C'est donc à moi d'affronter sa fureur. Accordez-moi votre aide et rendez-moi un dernier service. Jetez à la mer une planche de cyprès et donnez-moi ma cithare, compagne de mes rêves. Ne pleure pas, Ivashka. Puisque Sadko vit encore, c'est qu'il n'est pas mort. Peut-être nous reverrons-nous. Saluez pour moi les gens de Novgorod et ma bien-aimée. Que Dieu vous protège!
mon doux messager. Envole-toi vers mon bien-aimé. Dis-lui que sa colombe est bien seule et triste, que ses pleurs coulent chaque nuit pour lui et qu'elle l'attendra jusqu'à son dernier souffle de vie. Sur la terre, l'or est plus précieux que les perles des huîtres. Ah, quelle absurdité! Ce sont les perles qui ont le plus de valeur. Non, l'or. Non, les perles. Non, l'or. Comment oses-tu dire noir quand je dis blanc? Me dire tête à moi, le roi des océans. Et moi, j'en suis la reine. Ah. Si mon père ne t'avait pas ramassé dans une mare saumâtre, qu'aurais-tu aujourd'hui? Je suis plus que toi. Tu n'es rien du tout. Je suis plus que toi. Et je vais te transpercer la panse avec mon trident pour te le prouver. Ah. Voilà enfin le fameux Sadko dont on parle tant. Il y a longtemps que je t'attendais. T'es venu avec ta sitar. Avec ma sitar, d'or de souverain. À la bonne heure. Ce n'est pas une sitar, c'est une harpe. C'est ridicule, tu vois bien que ce n'est pas une harpe, c'est une sitar. Une harpe? Une sitar. Une harpe. Tais-toi avant que la moutarde ne me monte au nez, femelle. Une harpe. Sadko, je t'en prie, dis-lui toi-même que c'est une sitar. Une harpe. Excusez-moi, mais je ne veux pas me mêler à une querelle de ménage. Laissez-moi plutôt, grand roi et grande reine, vous chanter quelque chose. Oui, chante. Ça fera peut-être tomber ma colère. Si vraiment tu es un roi puissant, sache vaincre ton injuste emportement. Chasse tes chagrins et qu'à ma voix, chacun danse au vénérable noble roi. Et presto, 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 prince de la mer, honneur à toi. Laisse s'irriter tes étranges courtisans, laisse t'empêter tous ces monstres grimaçants. Que chacun s'amuse et chante un chant de joie. Que l'auguste reine danse avec son roi. Et presto, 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 prince de la mer, honneur à toi. Sombre, mes compagnons périssent. Eh bien, non! Sadko, qu'est-ce qui te prend? Mes cordes se sont cassées. Oh. Oh. Il faut que j'aille sur Terre en chercher de nouvelles. Oh. Ce gaillard-là est plus rusé qu'un Bernard l'ermite. Tu es à peine arrivé et tu voudrais déjà repartir vers la Terre? Non, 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 je ne te lâche pas. Épouse d'abord une de mes filles. J'en ai tant que je ne sais plus qu'en faire. Après, tu pourras aller chercher des cordes pour ta harpe. Je te laisse le choix, mon garçon. Prends celle que tu voudras. Dis à mon père que c'est moi que tu choisis. Je ne peux pas t'épouser. Promets-le-lui toujours. Je te viendrai en aide encore une fois. Eh bien, je prends celle-ci. Ah non, pas celle-ci. Je ne la donne pas, c'est ma préférée.
Choisis-en une autre. Je n'en veux pas d'autre. Qu'est-ce à dire, jeune insolent? Sais-tu bien qu'il suffirait d'un geste pour que mes serviteurs te dévorent? Demande à ma mère, Sadko. Le roi ne veut pas. Et toi, reine, me l'accordes-tu? Prends-la, je te la donne. J'ai dit non et c'est non, elle ne l'épousera pas. Elle l'épousera. Elle ne l'épousera pas. Elle l'épousera. Puis après tout, s'il la veut, qu'est-ce que ça peut me faire? Pourquoi m'as-tu ordonné de tromper ton père? Je ne peux pas t'épouser. Je sais bien que tu ne m'aimes pas. Moi, Sadko, je t'aime. Ignores-tu que mon cœur n'est pas libre? Je suis un terrien. Il m'en coûte de te chagriner, mais que faire? Le destin est cruel, il m'appelle ailleurs. Ne pourras-tu jamais avoir un peu de tendresse pour moi? Celle d'un frère, rien de plus. Je devrais te haïr, mais je ne sais pourquoi, je ne peux pas. On ne lutte pas contre l'amour. Il est plus fort que nous. Que puis-je encore faire pour toi? Je voudrais retourner à Novgorod. Puisque tu es si bonne, aide-moi à m'échapper d'ici. Soit. Viens avec moi. Bien, nous allons rester seuls, mon pauvre Minet. La jeune maîtresse va nous quitter. Fuis, Sadko. T'es le coursier le plus rapide des écuries de mon père. Merci, princesse. Adieu. Nous ne nous reverrons plus jamais. Adieu, gentille princesse. Va-t'en vite, avant que je ne me ravise. Réveille-toi, roi stupide! Cette con s'est enfuie! Hein? Aigu? On est quel, ma comte de course? Comment plus de Sadko? Je suis là! Ah!
As-tu trouvé le bonheur? Oui, je l'ai trouvé. Où est-il? Il est ici. J'ai parcouru des pays étranges. Je suis descendu jusqu'au fond des mers. Et je n'ai rien vu d'égal au pays qui m'a vu naître. Notre bonheur, c'est la terre natale.